Jotono khulumkha. Tini Ker Mwtai Kwtharni salo jotono kha kaham, hamjakma kuplung tei khulumma yapharo. Tini norok bai live o phaiwi kok sanani phaimani khe kisisa kokno chwng share khlaiwi chwng joto bwskango thansa wngnano norokno koinani bagwi phaimani se. Kok khe hai se takhukrok, chwng miya chini hasteni bubagra, chini hasteni joto politician rokno chwng thansa wngnani koima nugwi belaino kha srangkha. Tangwi hinmale chwng thansani phan bai chwng salsa chwng kwrak tei kwplai wngnai. Aboni bagwi chwng uansukthai kwlaio, chwng agini laijak jorano chwng muitu khlaikha hwnkhe chwng kwbangma samung khlaimung rogo chwng kebengmung rok nukjakha. Tangwi hinmale chini kwbangma chini regional party ni je leaders tongnai rok puila phuru khe joto kwrak tongo, phiyaba jephuru national party bai jephuru gwdalwi thango hwnkhe chwng khainani muchungmani khlai maya wngwi thango. Aboni bagwi chwng nugwi tongo, chwng jephuru Tipraland hinwi chwng ongkhor laikha, chwng aphuru kunu party o kwrwi eba kunu party bai link kwrwi, aboni bagwi chwng lama kasuna phuru chwng lama kasulaio, chwng Tipraland ni kok sawi chwng chirikna phuru chirikhok Phiyaba jephuru IPFT party BJP bai alliance wngwi jephuru join khaikha hwnkhe aphuru simi chwng nukjakha borokni bukhugo Tipraland ni kokno sanani borok suchuk maliya. Phiyaba borok muchungwi tongo sanani. Kwbangma chwng youths rok bo aboni bagwino bwkha baiwi Tipraland saniya hinwi chwng jotono usru baikha. Tangwi hinmale chwng kubui naina nangnai. Tangwi hinmale chwng joto party no kaham, party hamya hinwi kwrwi, phiyaba a party no sabo lead khlai tong, abo chwng ma nainai. Leadership ni upor se depend khaio je o party tamo khlainai khlaiya. Aboni bagwi chwng khoroksa tabuk jora kaham bo kaham leader chini bagwi bwchai tongo, obo wngkha chini hasteni bubagra. Chwng okra rok khugo chwng khwnao, are Lanka thangkhai jotono Rabon wngwi thango sao. Phiyaba tabuk jora twi chwng Lanka thangkhai Rabon wngmani chwng example manwi tongo. Phiyaba chini khoroksa chini hasteni bubagra bo tini chwngno politics o kwrwi phano bo tini kwbangma samungno bo tini success khlaikha. Tini bo politics o kwrwi phano tini chini Riyang takhuk bukhuk songni je problem no bo solve khlaikha. Aboni bagwi chwng bwskango tongmung jodi chini bubagrano chwng joto Tiprasa rok thansa khlaiwi party no torjakya, dhormo no torjakya khlai chwng chini bubagrano logi riwi phan kwrak khlai tongmung jodi no chwng chini bubagrano logi ri mankha hwnkhlai chwng bwskango kaham kaham samung khlaiwi chwng chini justice manani hinwi chwng khakao eba omo hai kheno chwng palkhai chini bubagrano logi ma rwlainai. Tang hinmale chwng naidi, jephuru chwng 2017 o Borma hasteo kasulaikha, 10 din kasui chwng thansa wnglaikha, maya nanglaikha, chwng joto party no torjaklaiwi chwng o kaisa platform o joma wnglaikha. Phiyaba jitimani yagulo chwng khoroksa walaini thaplano chwng chief minister ma swnamkha. Phiyaba o chief minister swnamwi chwng tamo mankha, abo to lukurok joto srai srai nugwi tongo. Phiyaba chini takhukrokno chwng obono koinai, norok lukurok joto thansa wngdi, chwng chini bubagrano chwng kwrak phan rinani bagwi. Tangwi hinmale chwng jora kaham bo kaham leader manwi tongo. Chwng chini bubagrano chwng o pandemic period o chwng je samung khlaima chwng nugwi tongo, bo kunu government o kwrwi, bo sakni rang bai bo chini lukurokno je mansak bo chubai tongo, phatar haste tongnai rok wngthung, chini Tripura o tongnai rok wngthung, omo hai khe bo chubai tongo. Aboni bagwi chwng bubagrano chwng bwskango samung kwrak khlaina bagwi chwng joto leaders rok chwng thansa manglainai. Aboni bagwi agi rogo kwbangma chini leaders rok khlai thangkha, chini borom gwnang Sir Shyamacharan Tripura, bini samung rok amswk khai dedicate khai dophano khlai thangkha, chwng borokno pokthai kwrwi. Tei chini kwbangma tabuk chini borom gwnang Sir Bijoy Rangkhol song rok, chini borom gwnang Animesh Kwbangma chini leaders rok tumung jodi joto pal khlai thansa khlai chini Sir Mebar Jamatia, chini Sir NC Debbarma joto mililai tumung jodi no chwng thansa khorang kaisa khlai tumung jodi chwng chini dophani bagwi chirikha hwnkhe chwng salsa chwng justice mannai. Aboni bagwi phaidi chwng joto chwng National Party no logi riyawi chwng joto Tiprasa rok Regional Party khlai kaisa thansa khlai chwng chini bubagrano logi riwi chwng bwskangni samungno chwng kwplai wnglainai. Aboni bagwino chwng tini o kokno kwchanani bagwi live o phaimani. Phiyaba chwng nugwi tongo, chwng tabuk jora twi chwng je sorkar kwtal phaimani bisingo chwng tamo tamo mankha, abo to lukurok nugwi tongo. Aboni bagwi tangwi maya wngkha, abo bo saimanwi tongo. Tangwi hinmale tabuk IPFT party, regional party tongphano BJP bai alliance tongmani bagwi borok khlai maya wngwi tongo. Aboni bagwino chwng Tiprasa rok joto thansa khlai chwng kaisa jesa party phano wngthung, INPT, NCT, TSP, tai chini IPFT, joto Tiprasa tumung jodi chwng thansa khlai kwrak khlai chwng bwsakha hwnkhe chwng bwskango chini bubagrani khorang kotor khlaiwi chwng chini justice chwng manai hinwi chwng kha kao. Tei chwng public bo ma bujinai, jephru je kunu party ni leader rok chwngno saka, jani jani party ni leader rok saka, norok chini party ni leader rok tei khoroksa party ni leader rok bai chwng walai bulai lainai. Kunu dino chwng bulaina ta thangdi takhuk rok. Chwng bulai khe chwng nok kaisa nok dukhu mano, chwng case o kwlai laio, omo belai no chaya. Kaisa kok muitu narwkdi, chini public fund bai se leader wngo, chini public fund bai se MLA minister wngo. O MLA minister wngthani chwng tangwi nini bagwi le chwng bulai jail o kwlai tongnai ba? Chwng jeswk bulai laio, jesa party ni jubok rok phano wngthung, jesa party ni borok phano wngthung, chwng jephru bulai laio, aswkno aphuru no leader rokni bo teibo weight bario eba bongni dam bariwi thango. Hinkhe borok hwnkha hwnkhlai chini bulaimani phan manwi borok kubuni party o thangwi o power no use khaio eba misuse khaio. O power no nahawi borok eba khe ba chini dophano borok kok rimano lama pherwi thango. Tabuk chwng tabuk BJP bai IPFT ni youth rok bulai kha. Phiyaba chini je bulaini takhuk song dukhu mannai, jail o hamnai, case o kwlainai. Phiyaba samni aro weight barini hwnkhe leaders songni. Leaders rok to jephuru borok meeting khlai tam chukti wnglai to chini public no share khaiya. Hwnkhe aphuru hwnkhe borok o power no misuse khaio. Aboni bagwi chwng belai no bwkha kaham chengna nangnai. Chwng thansa wngna nangnai, aboni bagwi chwng joto kha kaham bai chwng joto lukurok thansa ma tonglainai. Naidi takhukrok, chini public power bwswk kwbang, khoroksa musuk mwrwgwi tongnaino chwng MLA swnamwi gari kotor kotor kari mano, je gari no bo imang phansi nukya ma kanani. Aboni bagwi chini public power belaino kwbang, abono uansukdi, chwng bai se neta. Chini power no chwng neta ni yaphar khe se neta khainai. Aboni bagwi chwng bwskango chini leader no chwng omono ma sanamnai je, je leader chini bai kok sawi chini bagwi kwplai khlai mannai, chini bagwi justice tubui mannai, obo wngkha chini Maharaja. Bini netrite kwbangma chini dophani je leader kaham kaham, chini Sir Bijoy Rangkhol song, chini Sir Animesh song, chini Sir NC song, chini Sir Mebar song, chini Sir Brishaketu song rok joto thansa wnglai chwng regional party thansa wngkha hwnkhlai chwng salsa chini Tiprasani khorangno chwng kwplai khlai chwng justice manai hinwi chwng kha kao. Aboni bagwi chwng joto thansa mangnai tei joto kha kwrak mangnai tei khoroksa tei khoroksa belai kheno bwkha kaham khlai kubui bai ma hamjaklainai chini dophani samung khlai thani. Tei omo sawino norokno ani kwcharmung tei ani chaya tongkha hwnkhlai norok nokni khoroksa takhuk hinwi norok nakarwi ano accept khlai nadi tei chakha hwnkhlai ba norok hamari ridi tei norokni bwskango norokni logi tongwi ang dophani kokno sanani manani bagwi, sawi manani bagwi norokno hamari ridi. Hambai. Khulumkha.